Wan pai biang ulamin Yamal haka rukom ialehkai ka bakham itynnad tang Marsien ya breakup bat kasam lajung kata ka Nicki Nicole kabala arpsos nem karta bat Yamal bat ubedang khat pras nem karta bat sedang kuku Anthony haka bauli oban kerwit artili ki gol bat kawe ka assist bat yai teng thep gol Erling Haaland tinga plan sobai pi perlok share ne ka channel lada pisngo tanat yeki Khubor sport haka ne ka channel like share subscribe bat hype yeki video kerwit sendan Erling Haaland artili ki gol haka ialehkai Premier League Persia ka Bornamo haka bakaman City kalayo oban Korea kanam job lengba dalai lewe gol kawe ka bala thep daw orile bat haba pai na galing jong Erling Haaland haki spotli ki ialehkai ulio oban thep hadu khalai tli ki gol haka Premier League bat habarok ki competition uladan hadu arpun rutli ki gol bat ki gol jong haka Premier League ulio oban thep hadu khandai phupra tli haki sispa nyau tli ki jingmi madan bat kane ka jingjop jong ka Man City kala pelong ye ka ban song haka kerdan ka baar haka mi ikin pon jong ka Premier League bat pelim ka West Ham da lai lewe gol iya ka Newcastle kat ba ka Milan kala la ban pelim da wele not gol iya ka Roma haka ialehkai Serie A bat ka Inter Milan arlowe iya ka Verona bat haba pai haka mi ikin pon jong ka Serie A ki bun hi ki tim ki bai khai pon bat tang si pon tam ka Napoli ki kat ba haba pai bat haka ialehkai La Liga hapden ka Real Betis Persia iya ka Mallorca haka ne ka ialehkai Anthony ialehkai pha haka bauli oban thep artli ki gol bat kawi ka assist ka ba pelong ya ka Real Betis ban job lai le not gol bat wan pai biang ka Barcelona sya ka ialehkai ka ba job adin bakalala ban pelim ya ka Elche leng ba da lai lewe gol haka baulamin Yamal ulio oban kerwit nengkong ya ka gol haka menit ka ba khandai bat haka menit ka ba khat arli oban kerwit daw Ferran Torres ya ka gol ka ba ar ka ba lai pat le oban thep daw Rashford kumta da ka ne ka job ka Barcelona kalala aban kiu sya ka kerdan ka ba ar leng ba da arp san point da ka ba ka Real Madrid kala tam ya ka san point kuble shibun